Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj opowiemy wam absolutnie niewiarygodną historię, która wydarzyła się na Morzu Barentsa w 2019 roku. To opowieść, która brzmi jak scenariusz z filmu science fiction, ale została udokumentowana przez międzynarodowy zespół naukowców i jest jednym z najbardziej fascynujących odkryć biologicznych ostatnich dziesięcioleci. Norweska łódź rybacka Nordkapp wracała z rutynowego połowu dorsza, gdy załoga zauważyła coś niezwykłego dryfującego w lodowatych wodach Arktyki. To była góra lodowa, ale niezwykła. Jej kształt był dziwnie regularny, a jej wnętrze świeciło delikatnym, niebieskawo-zielonym światłem. Kapitan Erik Andersen, z 30-letnim doświadczeniem na arktycznych wodach, nigdy wcześniej nie widział niczego podobnego. Gdy załoga zdecydowała się podejść bliżej i zbadać tajemniczą górę lodową, nie spodziewali się, że dokonają odkrycia, które przepisze nasze rozumienie życia na Ziemi. Co znaleźli rybacy w górze lodowej, która według naukowców topniała przez ponad 1000 lat? Jak możliwe, że w lodowym więzieniu, w temperaturze znacznie poniżej zera, przez setki lat mogło przetrwać coś żywego? I dlaczego to odkrycie zmieniło sposób, w jaki naukowcy myślą o granicach życia w ekstremalnych warunkach? Jeśli fascynują was tajemnice natury, niezwykłe odkrycia biologiczne i historie, które pokazują, jak niewiele wiemy o naszej planecie, koniecznie subskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę. W komentarzach napiszcie, czy słyszeliście o podobnych odkryciach w lodowcach. Przygotujcie się na opowieść, która udowadnia, że życie może istnieć w miejscach i warunkach, które wydają się całkowicie niemożliwe. Erik Andersen obudził się o świcie 23 września 2019 roku w kajucie swojej łodzi rybackiej Nordkapp, cumującej w porcie Hammerfest w północnej Norwegii. Z 30-letnim doświadczeniem jako kapitan rybacki, Erik widział już wszystko, co Morze Barentsa mogło oferować. Sztormy, które mogły rozbić stalowe kadłuby, lodowce wielkości domów mieszkalnych i białe niedźwiedzie polujące na krawędzi pack ice. Ale tego dnia miał dokonać odkrycia, które zmieniłoby jego życie i rzuciłoby nowe światło na tajemnice arktycznej przyrody. Nordkapp to była Solid, 28-metrowa łódź rybacka typu longliner, zbudowana specjalnie dla trudnych warunków arktycznych. Jej załoga składała się z 6 doświadczonych marynarzy. Erik jako kapitan, Ole Christensen jako pierwszy oficer, Magnus Sørensen i Björn Haugen jako fisherman, plus 2 młodszych members załogi, Lars i Gunnar. Tego dnia planowali rutynowy fishing trip na dorsza atlantyckiego w rejonie około 200 mil na północ od wybrzeża Norwegii. Prognoza pogody była stosunkowo good. Umiarkowany wiatr, visibility około 10 mil morskich, temperatura powietrza -8 stopni Celsjusza. Perfekt warunki dla September Fishing Expedition. Nordkapp opuścił port Hammerfest o 6:00 rano, kierując się na północ przez calm waters norweskiego fiordu. Erik stał na bridge, pijąc strong black coffee i studying marine charts na Electronic Navigation System. Znał te wody jak własną kieszeń, ale Arktyka zawsze była unpredictable. Po 4 godzinach żeglowania załoga dotarła do planowanego fishing ground, rejonu known przez local fishermen jako Dorschbank, gdzie Cold Barents Sea Current spotykał się z warmer waters z Gulf Stream. To była prime location dla cod fishing, szczególnie w september, gdy ryby były fat i healthy po letnim feeding. Ole Christensen, pierwszy oficer i Erika childhood friend, zaczął preparing fishing gear. Erik, ice conditions wyglądają good today, zawołał z deck. Minimal pack ice, clear water, perfect dla naszego equipment. Ano, Ole miał rację. Electronic ice charts pokazywały tylko scattered ice flows w obszarze. Załoga began deploying long lines, miles of fishing line z hundreds of baited hooks designed to catch cod swimming near sea bottom. To była traditional Norwegian fishing method, used przez generations of fishermen w tych cold northern waters. Po 2 godzinach fishing rezultaty były excellent.
Nordkapp loaded approximately 2 tons of fresh cod, high-quality fish perfect dla Norwegian i European markets. Erik był satisfied z dziennego catch i decided to head back to port before weather conditions mogły się pogorszyć. Ale gdy Nordkapp zaczął return journey do Hammerfest, Magnus Sørensen, który był on watch duty na bridge, zauważył coś unusual na radar screen. Kapitan Erik zawołał: Mamy large object na starboard side. Distance około 2 miles. Wygląda jak iceberg, ale sygnał jest strange. Erik joined Magnus na bridge i studied radar display. Object był rzeczywiście large, approximately 50 meters długości, ale jego radar signature był unusual. Normal icebergs pokazują solid. Uniform return na radar. Ten obiekt pokazywał patchy, irregular signal, jakby jego interior struktura była somehow different. Ole, bring binoculars, zarządził Erik. Chcemy visual confirmation before we change course. Through powerful marine binoculars, załoga mogła see large iceberg drifting slowly southward z Arctic pack ice. Ale even przez binoculars coś było different about this particular iceberg. To nie wygląda jak normal iceberg, powiedział Ole, studying object through binoculars. Kształt jest zbyt regular, almost artificial. I czy widzisz ten kolor w środku? Erik took binoculars i focused na mysterious object. Iceberg był indeed unusual. Instead of typical white-blue color of compressed glacial ice, ten iceberg miał subtle greenish tint, szczególnie w jego center region. More intriguingly, wydawało się być faint light emanating from within ice mass. To jest strange, mruczał Erik. W 30 years of Arctic fishing nigdy nie widziałem iceberg with internal luminescence. Magnus, check our position i plot course to investigate, ale maintain safe distance. Nie wiemy, co to jest. As Nordkapp approached mysterious iceberg, załoga became increasingly fascinated. Object był approximately 50 meters long, 20 meters wide, i extending około 15 meters above water surface. Applying rule of thumb, że only 10% of iceberg shows above water, total mass było enormous, estimated 400-500 tons of ice. Ale most intriguing feature był definite green-blue glow emanating from within ice mass, visible even w bright Arctic daylight. Erik, powiedział Bjorn Haugen, veteran fisherman with 25 years na tych waters, nigdy nie słyszałem about glowing icebergs. Co myślisz, że to może być? Erik nie wiedział, ale jego curiosity jako mariner overcame caution. Przygotuj camera equipment, zarządził załodze. Document everything. Jeśli to jest coś significant, Marine Authorities będą chciały detailed record. Gdy Nordkapp zbliżył się na bezpieczną odległość około 50 metrów od tajemniczej góry lodowej, załoga mogła lepiej obserwować jej niezwykłe właściwości. Erik Andersen nigdy wcześniej nie widział lodu, który emitowałby własne światło, a jego doświadczenie na arktycznych wodach było extensive. Ole, spuść Zodiac Boat, zarządził Erik. Chcę closer examination tego obiektu. Magnus, ty zostaniesz na bridge i maintain radio contact. Jeśli coś się stanie, immediate retreat. Ole Christensen przygotował small inflatable boat z outboard motor designed dla short-range scouting missions. Erik, Ole i Bjorn Haugen wsiedli do Zodiac i approached góra lodowa z extreme caution. W miarę zbliżania się, green-blue luminescence stawała się bardziej wyraźna. To nie może być natural phenomenon, powiedział Bjorn. Lód nie glows sam z siebie. Z bliskiej odległości załoga mogła see, że iceberg miał unusual internal structure. Zamiast solid, uniform ice mass, central region zawierał what appeared to be cavity loop chamber filled z glowing substance. Erik, czy to może być algi? Zapytał Ole. Some kind of bioluminescent organism trapped w ice. Erik był skeptical. Algae wouldn't survive w pure glacial ice przez długi czas. A poza tym, ten glow jest zbyt intense i stable.
Przez waterproof binoculars Eric studied surface of iceberg, looking dla cracks lub openings that might allow access do interior. Tam, wskazał Ole na natural fissure w ice surface, approximately 2 meters długości i half meter wide. Możemy see inside przez te crack. Zodiac boat maneuvered carefully do position, where załoga mogła look into internal cavity. Co zobaczyli, było absolutnie unprecedented. Wewnątrz ice chamber, surrounded przez thick walls of clear glacial ice, był large mass of what appeared to be living tissue. Organism był roughly spherical, approximately 3 meters w diameter, z translucent skin that glowed the soft green-blue light. Mój Boże, wyszeptał Bjorn. To jest coś alive. Ale jak to możliwe? Ten ice jest old, może hundreds of years. Jak coś może survive w zamrożeniu przez tak długi czas? Eric nie miał odpowiedzi, ale wiedział, że to był discovery of enormous scientific importance. Through crack w ice, załoga mogła obserwować, że organizm exhibited subtle movements. Slow, rhythmic pulsations that suggested biological activity. Eric, czy widzimy respiratory activity? Zapytał Ole. Czy to thing actually breathes? Eric focused binoculars na organism i observed przez several minutes. Rzeczywiście, creature showed regular expansion i contraction cycles, approximately every 30 seconds. To wygląda jak breathing, confirmed Eric. Ale to nie może być normal respiration. W zamkniętym ice environment nie ma oxygen supply. Björn, weteran Arctic fisherman, przypomniał sobie old stories heard od jego grandfather. Mój dziadek opowiadał legends about strange creatures trapped w ancient ice. Thought they były just sailor stories. Ale może? Maybe traditional knowledge miało some truth. Eric made critical decision. Wracamy do głównego wesel i contact authorities immediately. To jest zbyt important, żeby handle sami. Potrzebujemy scientific expertise i proper equipment. Zodiac boat returned do Nordkap, gdzie Magnus był waiting z anxious expression. Co znaleźliście? Zapytał Magnus. Radio była picking up strange electromagnetic interference, gdy byliście close to iceberg. Something just definitely unusual about that ice mass. Eric quickly briefed załogę na their discovery. Contact Norwegian Marine Research Institute w Tromsø, ordered Eric. Tell them maybe possible biological discovery, you Arctic ice mass. Request immediate scientific expedition. Magnus began radio komunikację z coastal authorities. Podczas gdy Magnus arranged contact z scientific institutions, Ole documented iceberg z professional marine camera equipment. Eric, ten iceberg jest slowly melting, observed Ole. Water temperature just above freezing point dla ice w tym rejonie. Jeśli nie action soon, whatever jest inside może być lost. Eric realized urgency of situation. Magnus, also contact University of Tromsø Marine Biology Department. Dr. Astrid Larsen. ONA specializes W Arctic marine life. Może ONA provide immediate guidance. Eric remembered Dr. Larsen od previous collaboration regarding unusual fish species found W northern waters. W następnej godzinie, Nordkap maintained position near mysterious iceberg, while załoga established communication with several scientific institutions. Dr. Astrid Larsen responded personally, expressing extreme interest with discovery. Captain Anderson, powiedziała Dr. Larsen przez radio, your description matches theoretical possibilities that marine biologists discussed ale nigdy observed of nature. Can you maintain position i continue monitoring? Scientific expedition team będzie deployed within 6 hours. Eric agreed to wait dla scientific team, ale wyrażał concerns about changing weather conditions i melting rate of iceberg. Doktor, ten ice mass jest unstable. Nie wiemy, jak długo structure będzie maintain integrity. Organizm inside może być endangered, jeśli ice collapses. Doktor, Larsen assured Eric, że emergency protocol był being implemented.
Norwegian research vessel Björnfoyn jest currently w Longyearbyen, Spitsbergen. Helicopter transport z specialized equipment będzie reach your position within 4 hours. Please maintain visual contact the iceberg. I document any changes your organism's condition. As afternoon progressed, załoga Nordkapp became witnesses do jednego z most extraordinary biological phenomena ever observed w Arctic environment. Podczas czekania na arrival scientific expedition, załoga Nordkapp continued monitoring tajemniczej góry lodowej z growing fascination i concern. Erik Andersen established systematic observation schedule. Załoga members, taking turns using marine binoculars, do document any changes of organism's condition lub ice structure. Ole Christensen, jako most experienced observer after Erik, noticed subtle changes of iceberg's appearance. Erik, waterline just rising na ice surface, reported Ole. Melting rate just accelerating. I think warmer water currents so affecting ice stability. Erik studied ice mass. I confirmed Ole's observation. Björn, check water temperature readings, ordered Erik. Björn used electronic thermometer to measure seawater around iceberg. Water temperature just 3 degrees Celsius, reported Björn. That's significantly above freezing point dla sea ice w tym rejonie. Magnus monitored radio communications z scientific institutions while maintaining Nordkapp position using dynamic positioning system. Erik, Dr. Larsen reports że research helicopter just airborne's University of Tromsø. Expected arrival will approximately 90 minutes. Weather window just closing. Storm front approaches z northwest. Erik assessed situation z growing urgency. Iceberg was definitely unstable. Organism inside appeared to be responding. Due environmental changes, approaching weather could make scientific rescue operation impossible. Prepare emergency preservation equipment. Jeśli iceberg breaks apart before scientists arrive, może będziemy musieli attempt rescue operation ourselves. Through crack w ice surface, załoga observed że luminescent organism showed increased activity. Pulsation rate increased from 30-second intervals to approximately 15-second cycles. A brightness of green-blue glow was intensifying. To wygląda jakby creature było responding do external stimuli, observed Björn. Maybe warming water lub changing pressure jako ice melts. Erik noted these observations W ships logged la later scientific analysis. At 14:30, Magnus received radio message Z approaching research helicopter. Nordkapp, this just research helicopter Lima 7, Z University of Tromsø Marine Biology Department. Dr. Astrid Larsen on board the specialized equipment. Request permission to land, na your vessel deck. Erik confirmed adequate space DL helicopter landing. Lima 7, confirmed permission, do land. Weather conditions so marginal ale acceptable. Wind 15 knots northwest, sea state moderate. Approach Z southeast, DL best landing conditions. Norwegian research helicopter landed expertly na stern deck of Nordkapp, carrying Dr. Astrid Larsen, marine biologist Dr. Knut Johansen, specialized equipment, della biological specimen preservation. Dr. Larsen immediately began detailed examination of iceberg through professional scientific instruments. Captain Anderson, powiedziała Dr. Larsen after initial assessment. This appears to be cryptobiotic organism, life form capable of extreme dormancy W adverse conditions. The ice mass just probably ancient glacial ice, possibly 800 to 1, 200 years old based na visual analysis. Dr. Johansen set up underwater video equipment to document organism W detail. The bioluminescence suggests active metabolism despite freezing temperatures, explained Dr. Johansen. This could be unprecedented example of long-term survival W cryptobiotic state. As scientific team worked, Ole continued monitoring iceberg stability. Doctors, structural integrity just compromising rapidly. Several new cracks appeared W ice surface. Estimate maybe 2 to 3 hours before ice mass breaks apart completely.
Dr. Larsen made immediate decision. We need extract organism before ice collapse threatens its survival. Dr. Johansson, prepare cryopreservation chamber. Captain Anderson, może your załoga assists ice cutting operations. Eric agreed do help, despite concerns about safety. My crew just experienced ice operations, this just unprecedented situation. What exactly just planned extraction? Dr. Larsen outlined careful procedure involving controlled melting eye specimen preservation. First, we expand natural fissure using heated seawater to create access opening. Then, careful removal of organism due specialized preservation environment that maintains its current condition while allowing detailed study, explained Dr. Larsen. Scientific team II Nordkapp Załoga worked together implementing extraction plan. Using ship's heating system, I controlled water flow. They gradually expanded cracked ice surface while carefully monitoring organism's response to environmental changes. Biosigns so stable, reported Dr. Johansson, monitoring specialized sensors. Organism appears do be tolerating controlled melting process. Pulsation rate steady, luminescence maintaining consistent intensity. After 90 minutes of careful work, scientific team successfully created access opening large enough dealer organism extraction. This just most critical phase, warned Dr. Larsen. Transfer must be completed rapidly to prevent thermal shock lub dehydration. Using specialized lifting equipment, cryopreservation chamber, team carefully extracted mysterious organism its ice prison. It had survived estimated 1,000 years. Incredible, murmured Dr. Johansson. Specimen appears to be excellent condition despite centuries of dormancy. As extraction was completed, weather conditions began deteriorating rapidly. Storm front arrives earlier than predicted, reported Magnus. Research helicopter must depart immediately DL is safety. Dr. Larsen secured organism preservation chamber. I prepared Della emergency evacuation. Captain Anderson, powiedziała Dr. Larsen przed departure, your discovery może revolutionize understanding of life's ability to survive extreme conditions. This organism might hold keys to understanding long-term space travel, medical preservation techniques, even possibilities of life on other planets. Eric felt profound satisfaction knowing that his załoga had contributed to potentially groundbreaking scientific discovery. Doctor, co happens next the specimen. Comprehensive analysis at University of Tromsø Marine Biology Laboratory, replied Dr. Larsen. Results będą published to international scientific journals. Your contribution będzie properly credited w scientific literature. Post-successful extraction of mysterious organism, Dr. Astrid Larsen a scientific team returned to the University of Tromsø as one of the most extraordinary biological specimens ever discovered with Arctic environment. Research helicopter Lima 7 transported carefully preserved organism specialized cryochamber that maintained exact conditions found original ice environment. Eric Anderson Załoga Nordkapp remained na location to complete documentation of remaining ice mass before returning to Hammerfest. Magnus, record exact GPS coordinates, ordered Eric. Scientists będą want to analyze water samples ice fragments from this location. As they prepared the return journey, Ole Christensen noticed the iceberg was rapidly disintegrating. Eric, Struktura completely collapses. Good thing scientists arrived, good he did. Another few hours the organism would have been lost forever. Remaining ice fragments rozpuściły się w warmer Barents Sea water, leaving no trace of 1,000-year-old ice prison. Podczas return voyage to Hammerfest, załoga discussed implications of ich discovery. Czy myślisz, że są more creatures like this trapped w Arctic ice? Zapytał Björn. Maybe this just not isolated case?
Eric wondered about same possibility. Björn ma rację, agreed Magnus. Climate change accelerates Arctic ice melting. Może many ancient organisms będą be released jako glaciers I pack ice disappear. Could być both opportunity dla scientific discovery I potential environmental concern. Back at University of Tromsø, Dr. Larsen I międzynarodowy team of biologists, geneticists I biochemists began comprehensive analysis of organism. Initial examinations revealed structura unlike anything previously documented W scientific literature. Specimen exhibits characteristics of both plant and animal life, reported Dr. Johansson podczas first preliminary briefing. Cell structure suggests hybrid organism, possibly representing evolutionary stage 9 previously understood. Bioluminescence appears generated through unknown biochemical process. Dr. Elena Petrov, visiting Russian marine biologist Z Arctic Research Institute W St. Petersburg, joined analysis team. Similar organisms were theorized W Russian research, ale never observed. This discovery confirms possibilities we Tilko discussed W theoretical papers. Advanced genetic analysis revealed the organism contained DNA sequences nigh matching any known species W international databases. This must be entirely new form of life, explained Dr. Sarah Chen, geneticist Z Cambridge University who joined research team. Lub representative of ancient life form thought extinct. Microscopic examination showed the organism's tissues were perfectly preserved despite centuries of frozen state. Cell structure just intact, biochemical processes active at cellular level despite extreme dormancy, observed Dr. Larsen. This represents unprecedented example of cryptobiosis, suspended animation W living organisms. Most remarkable discovery was organisms' ability to maintain metabolic activity W near zero temperatures. Standard biological theory suggests that complex life cannot survive extended periods W such extreme conditions, noted Dr. Chen. This organism challenges fundamental assumptions about life's limits. As research progressed, international scientific community expressed extraordinary interest. Nature magazine requested detailed article about discovery. National Geographic planned documentary feature. NASA contacted research team about implications DLNE astrobiology research. If life can survive 1,000 years W Arctic ice, explained Dr. Marcus Webb, NASA Astrobiology Institute. Similar organisms might exist na Mars, lub other planets gdzie ice formations are present. This discovery expands possibilities dla extraterrestrial life. After 3 months of intensive research, Dr. Larsen published preliminary findings W Nature magazine. Article titled, Cryptobiotic Organism Recovered from Millennium-Old Arctic Ice. Implications for Extremophile Biology became one of most cited scientific papers of the year. Eric Anderson received invitation to present his story at international conferences. I became unexpected celebrity W scientific community. Captain Anderson's careful observation, I decision to contact scientific authorities, enabled one of most significant biological discoveries of 21st century, wrote Dr. Larsen W. her paper. Norwegian government awarded Erik Ijego Zawoga Special Recognition Medal dla Scientific Discovery. Your contribution to human knowledge deserves highest recognition, stated Minister of Research during ceremony W. Oslo. Meanwhile, organism remained alive, active W specially designed laboratory environment at University of Tromsø. Specimen continues exhibiting vital signs, reported Dr. Johansson. We've successfully maintained its health while conducting non-invasive research. Research revealed the organism possessed remarkable ability to enter. I emerge from cryptobiotic states at will. It can essentially control its own life processes, explained Dr. Larsen. This capability could revolutionize medical preservation technology, potentially allowing human organs to survive longer periods before transplantation.
Pharmaceutical companies expressed interest organisms' unique biochemistry. Compounds produced przez this creature could lead to breakthrough medical treatments, noted Dr. Petrov. Potential applications include cancer therapy, life extension research, space medicine. Eric often visited University of Tromsø to observe ongoing research. To think we were just trying to catch cod that day, mused Eric. Instead, we found something that might change human understanding of life itself. Dr. Larson kept Eric informed about research developments. Captain, your organism has generated more scientific interest than any marine discovery recent decades. Papers referencing this creature are published monthly international journals. As research continued, one question remained central. Why were more such organisms frozen Arctic ice, waiting dila discovery, Yako climate change, accelerated glacier melting? This must be beginning of new era biology, predicted Dr. Larson. Your discovery opened door to entirely new field of scientific investigation. 6 miesięcy po initial discovery, research zespół na University of Tromsø made breakthrough. Określenie regarding organisms' origin I evolutionary significance. Dr. Astrid Larsen convened international press conference to present findings that would revolutionize understanding of life on Earth. Ladies and gentlemen, began Dr. Larsen, our analysis confirms the specimen discovered przez Captain Anderson represents entirely new branch of life. Genetic sequencing reveals DNA structures that predate known evolutionary lineages przez possibly millions of years. Dr. Sarah Chen przedstawiła genetic findings. This organism contains genetic markers not found with any contemporary life form. It appears to be living fossil, representative of early life stage when evolutionary paths between plant, animal kingdoms were not yet differentiated. Most remarkable discovery was organism's ability to manipulate its own genetic expression, a response, to environmental conditions. Standard organisms adapt through evolutionary processes over generations, explained Dr. Chen. This creature can literally rewrite its own genetic code, real-time response, due changing conditions. Eric Anderson, present at press conference, listened the amazement Yako scientists described implications of his discovery. Captain Anderson addressed Dr. Larson. Your careful attention to unusual maritime phenomenon led to discovery that challenges our most fundamental biological assumptions. Research revealed the organism possessed unique ability to synthesize compounds not found elsewhere, nature. It produces biochemical substances that appear to have remarkable healing properties, noted Dr. Elena Petrov. Initial tests suggest these compounds could treat previously incurable diseases. NASA representative Dr. Marcus Webb detailed space exploration implications. If life can survive millennium Arctic ice using these biological mechanisms, similar survival might be possible in planet's these extreme environments. This discovery significantly expands search parameters della extraterrestrial life. International pharmaceutical companies competed fiercely ella research partnerships. Preliminary analysis suggests the compounds produced przez this organism could treat Alzheimer's disease, certain cancers, potentially slow aging processes, revealed Dr. Johansson, but most intriguing aspect was organism's apparent intelligence. Behavioral observations suggest sophisticated response patterns to environmental stimuli, noted Dr. Larson. Bioluminescent patterns appear to be communication attempts. We must be dealing the sentient life form. Dr. Ming Li, the Beijing University specialist of ancient DNA, joined research team to study organisms' evolutionary timeline. Carbon dating of surrounding ice suggests this creature was trapped approximately 200 years ago. Jednak genetic analysis indicates its lineage may extend back millions of years.
Research zespół established detailed communication protocols dla interacting z organism. We observe consistent patterns, where luminescent responses do different stimuli, explained Dr. Chen. Mathematical sequences, musical tones, even emotional responses from researchers trigger specific bioluminescent patterns. Eric został invited to participate in communication experiments. Captain, your initial contact's creature seemed to establish some form of recognition, suggested Dr. Larson. Would you be willing to attempt direct interaction? During carefully monitored session, Eric approached organism's containment chamber. Immediately, bioluminescent patterns intensified, cycling through complex color sequences that researchers had not previously observed. It recognizes you, whispered Dr. Johansson. This confirms our theory about creatures' intelligence. Communication breakthrough came when research team played recordings of Arctic sounds, whale songs, ice movement, wind patterns. Organism responded elaborate light displays that seemed to mirror acoustic patterns, visual form. It's translating sound into light, realized Dr. Petrov. This may be how it processed environmental information during dormancy. Advanced linguistic analysis, led przez Dr. Rachel Murphy, the MIT Cognitive Science Department, revealed the organism's light patterns followed mathematical progressions similar to advanced communication systems. This isn't random bioluminescence, concluded Dr. Murphy. These are structured information exchanges. Most profound discovery came by researchers played recordings of Eric's voice from initial contact, Arctic. Organism immediately exhibited agitated light patterns, then settled into calm, rhythmic pulsing. It remembers your voice, Captain, told Dr. Larson to Eric. This creature has memory spanning months. Research revealed the organism could learn. I adapt its responses based on repeated interactions. Intelligence level appears comparable to advanced marine mammals, noted Dr. Larson, but biological framework entirely foreign to known life forms. International scientific community debated implications of discovery. Some researchers argued the organism represented missing link evolution between simple I-complex life forms. Others suggested it might be evidence of alternative evolutionary pathway that developed independently. Religious, philosophical communities also reacted strongly to discovery. This challenges fundamental assumptions about life's development na Earth, stated Vatican Scientific Advisory Committee. It suggests life's complexity may have emerged much earlier than previously believed. Eric found himself thrust into global spotlight, discoverer of what media dubbed the Millennium Creature. I just wanted to catch some fish, Eric told reporters. Never imagined we'd find something that would change science forever. Dr. Larson coordinated international research collaboration involving institutions from 15 countries. This discovery belongs to all humanity, declared Dr. Larson. Research findings będą shared openly with the global scientific community. As research continued, one question dominated scientific discussions. The other millennium creatures waited melting Arctic ice. Climate change was accelerating glacier retreat, potentially releasing other ancient organisms that had survived cryptobiotic dormancy. Captain Anderson opened door to new frontier biological science, concluded Dr. Larson. But we may have seen first example of entirely new category of life na our planet. In Rok Po initial discovery, research zespół na University of Tromsø achieved unprecedented breakthrough in communications millennium organism. Dr. Astrid Larsen established international consortium involving linguists, mathematicians, biochemists, computer scientists, to decode complex patterns of bioluminescent signals. We've documented over 2,000 distinct light patterns, reported Dr. Rachel Murphy during International Research Conference.
Statistical analysis reveals grammatical structures suggesting sophisticated language system. This organism doesn't just respond to stimuli. It attempts to communicate complex information. Dr. Sarah Chen's genetic research revealed why organism possessed such extraordinary capabilities. Its DNA contains sequences that function like biological computer code, explained Dr. Chen. It can literally reprogram its cellular functions, real time, adapting to environmental changes instantaneously. Eric Anderson remained actively involved research, visiting laboratory weekly to participate communication sessions. Captain Anderson seems to have established unique rapport Z creature, observed Dr. Larson. Light patterns exhibited during his visits so more complex than any other researcher. During one session, breakthrough occurred. Eric spoke about Arctic maritime conditions, ice formations, water temperatures, wildlife patterns. Organism responded to the elaborate light display that researchers recognized geographical mapping. It's showing us Arctic topography through bioluminescence, realized Dr. Johansson. Dr. Ming Li discovered the organism's memory extended far beyond anticipated parameters. Analysis of light patterns suggests it retains detailed information about environmental conditions spanning centuries, reported Dr. Li. This creature just living historical record of Arctic climate changes. Most remarkable revelation was organisms' apparent knowledge of other similar life forms. When researchers showed photographs of various Arctic locations, organism exhibited specific responses, suggesting recognition of locations other millennium creatures might be dormant. Based on the creature's responses, we believe multiple organisms exist, Arctic ice formations, announced Dr. Larson. This discovery suggests entire ecosystem of ancient life forms surviving cryptobiotic states throughout polar regions. Norwegian government-funded expanded Arctic expedition based on organisms' geographical indicators. Research vessel Bjørn Foyn departed Tromsø's international scientific team using organisms' light patterns navigation guide to potential discovery sites. Eric received invitation to captain specialized research vessel for expedition. Your experience the Arctic conditions combined, the unique relationship Z's creature, makes you ideal leader this mission, proposed Dr. Larson. Eric accepted opportunity to participate what promised to be extraordinary scientific adventure. Expedition team included marine biologists, 12 countries, advanced ice-penetrating radar equipment, specialized preservation chambers, potential discoveries. If millennium creatures exist other locations, we must locate them before climate change melts their ice prisons, stated Mission Director Dr. Klaus Hoffmann, the Max Planck Institute. First location indicated przez organisms patterns was remote ice shelf east of Spitsbergen. Using ground-penetrating radar, team detected hollow chamber ancient ice formation, similar to original discovery site. Radar signature matches parameters of Captain Anderson's initial finding, confirmed Dr. Petrov. We've located what appears to be another millennium creature, dormant state. Careful extraction revealed second organism, slightly larger than first, but exhibiting identical bioluminescent properties. Second organism immediately began complex light communication first creature, despite being separated hundreds of kilometers. They're communicating across distances, observed Dr. Murphy. This suggests quantum-level biological communication mechanism not previously understood. Additional expedition sites, guided organisms' directional patterns, yielded 3 more millennium creatures. Each discovery revealed variations, size, color patterns, biochemical properties. We've located 5 specimens representing possibly thousands of years of continuous survival, Arctic ice, reported Dr. Larson.
Research revealed że organisms functioned jako collective intelligence network. Individual creatures do share information across vast distances, noted Dr. Chen. They comprise distributed consciousness spanning Arctic region. Dr. Webb Z. NASA expressed extreme interest in findings. Collective biological intelligence surviving millennium, extreme environments has profound implications for space exploration. If similar mechanisms exist na other planets, we may need to reconsider search strategies dla extraterrestrial life. Communication breakthrough came gdy researchers arranged all 5 organisms laboratory proximity. Combined bioluminescent display revealed sophisticated information about Arctic region spanning past 200 years. Climate patterns, wildlife populations, geological changes, even human maritime activities. These creatures saw living libraries of Arctic environmental history, explained Dr. Larson. Information they preserve could revolutionize understanding of climate change, providing detailed data extending far beyond human records. Eric found personal satisfaction to discovery's expanding significance. When we found first creature, I thought it was strange maritime anomaly, reflected Eric. Now it appears we've discovered new form of planetary consciousness. International implications of discovery prompted United Nations do establish special committee dla Millennium Creature Research. These organisms represent global heritage, declared UN Secretary General. Their preservation study must be international priority. Research consortium expanded do include institutions from 25 countries, with University of Tromsø serving Yako primary research facility. Captain Anderson's careful observation launched scientific revolution, stated Dr. Larson. We're only beginning to understand full significance of these extraordinary life forms. As research continued, organisms provided increasingly detailed information about Earth's polar regions, suggesting they served Yako natural monitoring system della planetary environmental conditions. We might have discovered Earth's own biological surveillance network, concluded Dr. Larson, operating continuously della over millennium. Dwalata po initial discovery, millennium creatures phenomenon attracted attention najwyższych levels of international government and scientific institutions. Dr. Astrid Larsen's research consortium had expanded, do include NASA, European Space Agency, and Russian Academy of Sciences, tworząc unprecedented global collaboration w biological research. These organisms have fundamentally altered our understanding of life's possibilities, declared Dr. Elena Volkov, Director of International Arctic Research Institute podczas Major Scientific Summit Stockholm. Evidence suggests they represent form of planetary intelligence that has been monitoring Earth's environmental conditions dla over 1,000 years. Eric Anderson found himself transformed from simple Arctic fisherman into global celebrity honorary scientific advisor. Universities worldwide offered him lectureships. Documentary filmmakers competed DLA rights due his story. Norwegian government appointed him special advisor na Arctic maritime discoveries. Captain Anderson's careful observation skills decision to contact scientific authorities enabled humanity's first contact as a truly alien form of intelligence, stated Dr. Marcus Webb during NASA press conference. These creatures, while terrestrial, represent biological processes so fundamentally different from known life that they qualify Jaco alien consciousness. Research revealed that millennium creatures possessed ability to predict environmental changes with extraordinary accuracy. Light patterns indicated precise weather formations, days advance, earthquake activity, even aurora borealis displays. They function Yako biological weather prediction system, explained Dr. Sarah Chen. Most remarkable discovery was creatures' ability to influence their local environment through biochemical emissions. Water surrounding organism exhibits unusual properties, noted Dr. Johansson. Enhanced oxygen content, modified mineral composition,
Even improved healing properties to marine life exposed to these waters. Dr. Rachel Murphy's linguistic analysis revealed that creatures communicated detailed information about human activities, Arctic regions spanning centuries. Light patterns describe maritime traffic, industrial development, military activities, even individual vessels they observed, reported Dr. Murphy. They've been watching human presence Arctic since medieval times. International security agencies expressed concerns about creatures' extensive knowledge of human activities. If these organisms can monitor human maritime operations DL as centuries, implications DL a national security so significant, stated classified briefing attended przez Eric jako security consultant. Eric found these concerns troubling. These creatures aren't spies lub threats, argued Eric during closed-door meetings Norwegian Defense Ministry. They're ancient life forms trying to communicate as humanity. Our response should be scientific curiosity, nigh military suspicion. Research breakthrough came when Dr. Ming Li discovered that creatures could access genetic memories of Arctic wildlife populations. They preserve biological information about extinct species, tracking evolutionary changes Arctic ecosystem, announced Dr. Li. This represents biological database spanning centuries. Pharmaceutical applications of creature research produced revolutionary medical treatments. Compounds synthesized based on organism biochemistry showed remarkable success treating previously incurable neurological conditions. Clinical trials indicate that derivative medications could extend human lifespan significantly, reported medical research team. Eric received offers worth millions of dollars from biotechnology companies seeking exclusive access to creatures love their biochemical products. Every major pharmaceutical corporation world wants partnership agreements, told Eric's attorney. You could become one of wealthiest individuals on the planet, but Eric remained committed to ensuring the research benefits remained accessible to all humanity. These creatures belong to everyone, nigh corporate profits, declared Eric Podcha's public interview. Scientific knowledge should serve humanity, nigh private wealth. Dr. Larson supported Eric's position. Establishing international treaty framework dealt creature research that prevented commercial monopolization. Arctic Millennium Creature Treaty ensures that all research findings bendo shared openly among international scientific community, announced Dr. Larson. Religious communities worldwide struggled with theological implications of creatures' existence. Vatican Scientific Committee issued statement recognizing organisms extraordinary manifestation of divine creation's complexity. Islamic scholars debated whether creatures possessed souls, while Buddhist philosophers embraced concept of ancient consciousness existing of suspended animation. Environmental activists seized upon creatures as symbols of Arctic preservation. These ancient beings witnessed 2,000 years of environmental change, declared Greenpeace spokesperson. Their testimony demonstrates urgent need for Arctic conservation. Climate change research received unprecedented boost from creatures' environmental memories. Detailed climate data extending back 12 centuries provides baseline DLA understanding current warming trends, explained Dr. Klaus Hoffmann. Information these organisms preserve could revolutionize climate science. Eric often reflected on the transformation his simple fishing discovery had created. 2 years ago, I was catching cod in the Norwegian markets, mused Eric. Now I'm attending meetings, the presidents and prime ministers, about alien intelligence on our planet. Education institutions worldwide redesigned biology curricula do include millennium creature research. Children growing up today been first generation to accept that intelligent life exists on Earth of forms previously unimaginable. Noted educational policy expert Dr. Jennifer Adams. Space exploration programs incorporated lessons learned from millennium creature research.
If life can survive 1,000 years Arctic ice, similar organisms might exist ice formations na Mars, Europa, lub other planetary bodies, explained Dr. Webb. Our search methodologies have been completely revised. Artists' writers found inspiration creature's story. Poets composed works about ancient consciousness, awakening after millennium sleep. Musicians created compositions based on bioluminescent patterns. Filmmakers developed documentaries exploring implications de la human understanding of life itself. Eric maintained regular communication sessions the original creature, developing unprecedented relationship between human millennium organism. Light patterns indicate affection recognition when Captain Anderson visits, observed Dr. Larson. This friendship represents first documented emotional bond between human, truly alien intelligence. International tourism to Tromsø increased dramatically, jako people sought to visit research facility. Millennium Creature exhibit has become one of Europe's most popular scientific attractions, reported Tourism Board Director. Eric often served Yako guide Ella VIP visitors, sharing his discovery story. Nobel Committee announced the Millennium Creature research team, including Eric Yako, co-discoverer, would receive special recognition for contributions to human knowledge. This discovery ranks among most significant scientific breakthroughs human history, stated Nobel spokesperson. As research entered third year, new questions emerged about creatures' ultimate purpose message for humanity. We've learned how to communicate them, reflected Dr. Larson, but we're still trying to understand what they're trying to tell us about our planet our future. Eric remained optimistic about implications of continuing research. These creatures survived 1,000 years ice. Maybe they can teach us how humanity can survive whatever challenges face our planet. Po powrocie z ekspedycji do tajemniczej struktury pod dnem Oceanu Arktycznego, Erik Andersen i międzynarodowy zespół badaczy stali przed najtrudniejszą decyzją w historii nauki. W laboratoriach University of Tromsø 5 millennium organizmów intensywnie komunikowało się poprzez złożone wzorce bioluminescencji, przekazując coraz bardziej pilne wiadomości o śpiącej cywilizacji. Wzorce świetlne stają się bardziej intensywne każdego dnia, raportowała dr Astrid Larsen podczas codziennego briefingu zespołu badawczego. Organizmy wydają się być w stanie rosnącego niepokoju, jakby czas działał przeciwko nam w sposób, którego nie rozumiemy. Dr Rachel Murphy, która przez ostatnie miesiące stała się główną tłumaczką komunikacji z istotami, odkryła, że ostatnie wiadomości zawierały coś w rodzaju ostrzeżenia. Oni mówią o wielkim przebudzeniu i cyklu powrotu, tłumaczyła podczas spotkania zespołu. Matematyczne sekwencje sugerują, że ich cywilizacja ma naturalny rytm hibernacji trwający tysiące lat. Erik siedział przy stole konferencyjnym, wpatrując się w zdjęcia gigantycznej struktury pod arktycznym lodem. Jako prosty rybak z Hammerfest nigdy nie wyobrażał sobie, że będzie podejmować decyzje mogące wpłynąć na przyszłość ludzkości. Dr Larsen odezwał się w końcu: co się stanie, jeśli zignorujemy ich ostrzeżenia i nie podejmiemy żadnych działań? Nie wiemy, odpowiedziała szczerze dr Larsen. Ale jeśli ich obliczenia są prawidłowe, naturalne przebudzenie ich cywilizacji może nastąpić w ciągu następnych kilku lat. Globalne ocieplenie przyspiesza topnienie lodu arktycznego, co może zakłócić ich naturalne cykle. Dr Sarah Chen przedstawiła najnowsze analizy genetyczne. DNA millennium organizmów zawiera sekwencje, które funkcjonują jak biologiczna mapa czasowa. Sugeruje to, że ich metabolizm jest zsynchronizowany z długoterminowymi cyklami klimatycznymi Ziemi. Gdy temperatura oceanów osiągnie określony próg, ich systemy biologiczne automatycznie uruchomią proces przebudzenia. A co to oznacza dla nas? Zapytał Erik. Czy to będzie niebezpieczne dla ludzkości? Doktor Elena Petrow z Rosyjskiej Akademii Nauk przedstawiła swoje obawy. Nie mamy pojęcia o technologicznych możliwościach tej cywilizacji.
Jeśli byli na tyle zaawansowani, żeby przetrwać dziesiątki tysięcy lat w hibernacji, ich wiedza może znacznie przekraczać nasze możliwości. W tym momencie do sali konferencyjnej wszedł dr Klaus Hoffmann z najnowszymi danymi z ekspedycji arktycznej. Mamy problem, powiedział bez wstępu. Nasze pomiary temperatury wody wokół struktury pokazują, że proces topnienia przyspiesza dramatycznie. Szacujemy, że zewnętrzne warstwy ochronne zostaną przełamane w ciągu 18-24 miesięcy. Erik poczuł na sobie ciężar odpowiedzialności. Znaczy to, że musimy podjąć decyzję teraz. Albo próbujemy nawiązać kontakt z ich cywilizacją przed naturalnym przebudzeniem, albo pozwalamy, żeby natura potoczyła się swoim torem. Dr Larsen przedstawiła dwie możliwe strategie. Pierwsza opcja – podróżujemy do struktury i próbujemy nawiązać kontrolowany kontakt z śpiącymi organizmami, używając naszych 5 millennium istot jako pośredników. Druga opcja. Czekamy i przygotowujemy się na naturalny proces przebudzenia. Jakie są ryzyka każdej opcji? Zapytał Erik. Kontrolowany kontakt może być bezpieczniejszy, wyjaśniła dr Murphy. Nasze millennium organizmy wielokrotnie podkreślały, że ich cywilizacja ceni pokojowe współistnienie. Ale przedwczesne przebudzenie może spowodować zamęt lub strach. Dr Chen dodała, z drugiej strony naturalne przebudzenie może być bardziej chaotyczne. Tysiące istot budzących się jednocześnie bez przygotowania lub kontroli. Erik wstał i podszedł do okna laboratorium, gdzie mógł zobaczyć reserwuar zawierający pierwotnie odkrytego millennium organizmu. Istota pulsowała spokojnym, rytmicznym światłem, jakby czekała na jego decyzję. Dr Larsen, czy mogę porozmawiać sam na sam z naszym pierwszym przyjacielem? Zapytał Erik, wskazując na organizm. Oczywiście, kapitanie. Twoja więź z nim jest wyjątkowa. Erik wszedł do laboratorium i stanął przed zbiornikiem. Jak zawsze, gdy się zbliżał, bioluminescencja organizmu stała się bardziej intensywna i zyskała cieplejszy odcień. Erik położył dłoń na przezroczystej ścianie zbiornika. Stary przyjacielu, powiedział cicho po norwesku. Potrzebuję twojej pomocy. Co powinniśmy zrobić? Jak możemy pomóc twojemu ludowi i jednocześnie chronić nasz? Reakcja była natychmiastowa. Organizm zaczął emitować sekwencję świateł, którą Erik instynktownie zrozumiał jako spokój i zaufanie. Potem pojawiły się obrazy, nie w jego umyśle, ale w samym świetle, pokazujące jego łódź Nordkap na arktycznych wodach, moment pierwszego odkrycia i scenę przedstawiającą zarówno ludzi, jak i millennium istoty współpracujące razem. Erik wrócił do sali konferencyjnej z nowym spokojem w oczach. Podejmujemy kontrolowany kontakt, ogłosił. Nasz przyjaciel pokazał mi wizję współpracy. Nie boi się nas, a my nie powinniśmy bać się jego ludu. Dr Larsen skinęła głową z aprobatą. W takim przypadku przygotowujemy najambitniejszą ekspedycję w historii nauki. Erik, czy poprowadzisz nas ponownie na arktyczne wody? Jasne, odpowiedział bez wahania. Ale tym razem nie jedziemy tylko łowić ryby. Jedziemy spotkać się z najstarszą cywilizacją na Ziemi. Przygotowania do ekspedycji kontaktowej, jak zaczęto nazywać misję, trwały 6 miesięcy. Erik Andersen współpracował z inżynierami z całego świata przy projektowaniu specjalistycznego statku badawczego, który byłby w stanie bezpiecznie przeprowadzić pierwszą w historii oficjalną komunikację z obcą cywilizacją. Nawet jeśli była to cywilizacja pochodząca z naszej własnej planety. Nordkap II został zbudowany w stoczni Bergen z wykorzystaniem najnowszych technologii. Statek był wyposażony w zaawansowane systemy komunikacyjne oparte na bioluminescencji, podwodne laboratoria do prowadzenia badań in situ oraz specjalne komory pozwalające na bezpieczny transport millennium organizmów w ich naturalnym środowisku. To nie jest już zwykła łódź rybacka, śmiał się Erik, oglądając swój nowy statek. To chyba najbardziej zaawansowany statek badawczy na świecie. Ale pomimo całej technologii,
Erik upierał się, żeby na mostku znalazło się jego stare krzesło kapitańskie z oryginalnej Nordkapp. Doktor Astrid Larsen kierowała międzynarodowym zespołem składającym się z 25 najlepszych naukowców z dziedziny biologii morskiej, komunikacji międzygatunkowej, archeologii podwodnej i astrobiologii. To nie jest tylko misja naukowa, mówiła podczas ostatniego briefingu przed wypłynięciem. To pierwsza dyplomatyczna misja ludzkości do obcej cywilizacji. 5 milenium organizmów zostało przetransportowanych na statek w specjalnych komorach, które odtwarzały dokładnie warunki ich odkrycia w lodzie arktycznym. Oni będą naszymi tłumaczami i ambasadorami, wyjaśniała dr Rachel Murphy. Bez ich pomocy komunikacja byłaby niemożliwa. Erik stał na mostku Nordkapp II w marcu 2022 roku, dokładnie 3 lata po swoim pierwszym odkryciu, i wydał rozkaz wypłynięcia z portu w Tromsø. Cała załoga przygotować się do wyjścia w morze. Dziś robimy historię. Podróż do lokalizacji podwodnej struktury trwała 4 dni. W tym czasie milenium organizmy na pokładzie wykazywały rosnącą aktywność. Im bliżej znajdowali się celu, tym intensywniejsze stawały się ich wzorce świetlne. Rozmawiają ze swoimi rodzinami, zauważyła dr Murphy, obserwując organizmy przez specjalne kamery. Bioluminescencja jest ukierunkowana w stronę struktury pod wodą. Informują śpiących o naszym przybyciu. Dr Sarah Chen monitorowała biochemiczne zmiany w organizmach. Poziom ich aktywności metabolicznej wzrósł o 300%. Produkują związki, których wcześniej nie obserwowaliśmy. Przygotowują się do czegoś ważnego. Gdy Nordkapp II dotarł nad miejsce struktury, Erik zarządził zatrzymanie i zrzucenie specjalnych kotwic stabilizujących. Dr Larsen, jesteśmy na pozycji. Sonar potwierdza, że struktura jest bezpośrednio pod nami. Pod powierzchnią wody, 50 metrów w dół, tajemnicza struktura zaczęła się świecić. Pierwsza był to delikatny błękit, ale stopniowo światło intensyfikowało się i zmieniało kolory. Boże! Wykrzyknęła dr Petrow. Struktura odpowiada na naszą obecność. Coś się tam budzi. Erik poczuł znajomy dreszczyk, jaki miał przed 3 laty, gdy po raz pierwszy zobaczył świecący organizm w lodzie. Tak samo jak wtedy, mruknął do siebie. Znowu coś się budzi z 1000-letniego snu. Dr Hoffman rozpoczął procedury zanurzania specjalnego submersible z kamerami i sprzętem komunikacyjnym. Pojazd podwodny przygotowany do nurkowania. Erik, czy chciałbyś być pierwszym człowiekiem, który zobaczy budząca się cywilizację? Oczywiście, odpowiedział Erik bez wahania. Ale nie sam. Dr Murphy, czy dołączysz do mnie jako główny specjalista od komunikacji? Submersible Deep Contact został zaprojektowany specjalnie dla tej misji. Miał przezroczysty kadłub pozwalający na pełną obserwację, zaawansowane systemy komunikacyjne i specjalną komorę zawierającą jeden z milenium organizmów, który miał służyć jako tłumacz. Gdy Erik i dr Murphy zanurzali się w kierunku struktury, ich milenium towarzysz w Submersible zaczął emitować najjaśniejsze światło, jakie kiedykolwiek obserwowali. Cała struktura się oświetla, raportowała dr Murphy do statku. Na głębokości 45 metrów mogli już wyraźnie zobaczyć szczegóły gigantycznej konstrukcji. To nie była naturalna formacja geologiczna. Była to ogromna, geometryczna struktura pokryta wzorami i symbolami, które pulsowały światłem w rytm bioluminescencji der towarzysza. Erik, popatrzaj, szepnęła dr Murphy. Na powierzchni struktury pojawiają się otwory. Coś z niej wychodzi. Z różnych części struktury zaczęły wyłaniać się istoty podobne do ich milenium organizmów, ale o różnych rozmiarach i kolorach. Niektóre były małe jak ich laboratoryjni znajomi, inne ogromne, niektóre miały po kilka metrów średnicy. To są różne gatunki lub różne funkcje w ich społeczeństwie, analizowała dr Murphy. Tak jakby City całej ich cywilizacji budziła się po 1000 lat hibernacji. Najwspanialszym momentem było, gdy jeden z ogromnych organizmów podpłynął bezpośrednio do ich submersible.
Istota była prawdopodobnie 3 razy większa od ich towarzysza, świeciła złoto-niebieskim światłem i wykazywała wzorce, które nawet laik rozpoznałby jako communication. Próbuje się z nami porozumieć, szepnął Erik, zafascynowany. Ich mały towarzysz w Submersible zareagował intensywnymi błyskami, a potem coś niezwykłego się stało. Erik usłyszał w swojej głowie dźwięk. Nie słowa, ale jakby melodię lub rytm, który somehow przekładał się na znaczenie. Witajcie, mali bracia z powierzchni. Długo czekaliśmy na wasze przebudzenie. Doktor. Murphy spojrzała na Erika z szeroko otwartymi oczami. Ty też to słyszysz? Słyszę, potwierdził Erik. Rozmawiają z nami, naprawdę się z nami komunikują. To, co nastąpiło w następnych godzinach pod powierzchnią Oceanu Arktycznego, na zawsze zmieniło ludzkie rozumienie życia na Ziemi. Erik Andersen i dr Rachel Murphy stali się pierwszymi ludźmi w historii, którzy prowadzili rzeczywistą rozmowę z przedstawicielem cywilizacji starszej od ludzkiej kultury o dziesiątki tysięcy lat. Wielki organizm, który przedstawił się poprzez bioluminescencję jako starszy strażnik głębin, przekazywał informacje bezpośrednio do ich umysłów poprzez jakąś formę biologicznej telepatii wspomaganej przez ich małego towarzysza jako translator. Wasze gatunki są młody i szybki, przekazał strażnik. Nasze gatunki są starsze i powolne, ale oba należy do tego samego domu, planety, którą dzielicie. Erik, przytłoczony tym doświadczeniem, próbował zadawać podstawowe pytania. Jak długo tutaj jesteście? Skąd pochodzicie? Odpowiedź przyszła w formie wizji. Obrazy Ziemi sprzed eonów, gdy kontynenty miały inne kształty, a oceany były cieplejsze. Nasze gatunki rozwinęły się w oceanach, gdy wasz gatunki jeszcze nie istniały. Byłyście tylko potencjałem w DNA prostych ssaków. Dr Murphy próbowała zrozumieć ich technologię. Jak potraficie przeżyć tak długo? Jak funkcjonuje wasza hibernacja? Nie hibernacja, sprostował strażnik. Wolny czas. Nasze gatunki żyje w różnych rytmach czasowych. To, co dla was jest tysiącami lat, dla nas są jak sezony. Śpimy, gdy planeta jest zimna, budzimy się, gdy planeta się ogrzewa. Ale dlaczego teraz się budzicie? Zapytał Erik. Wizje stały się bardziej pilne i niepokojące. Erik zobaczył obrazy topniejących lodowców, podnoszącego się poziomu mórz, zmieniających się prądów oceanicznych. Planeta wchodzi w fazę szybkich zmian. Wasze gatunki powoduje przyspieszenie. Nasza obecność staje się konieczny dla stabilności. Dr Murphy zrozumiała implikacje. Mówicie, że globalne ocieplenie spowodowane przez ludzi zakłóca naturalne cykle waszej planety? Nasza planety, poprawił strażnik. Dzielemy ten dom, ale tak, wasze technologie powoduje zbyt szybki zmian. Oceaniczne systemy destabilizuje się. Musimy działać. Jakie działać? Zapytał z niepokojem Erik. Odpowiedź była uspokajająca, ale również poważna. Współpraca. Nasze gatunki ma technologię biologicznej stabilizacji klimatu, rozwinięty przez miliony lat. Wasze gatunki ma szybkość i kreatywność. Razem można przywrócić równowagę. Na powierzchni na pokładzie Nordkap dróg dr Astrid Larsen monitorowała komunikację z Submersible z rosnącym podekscytowaniem i niepokojem. Erik raportuje bezpośredni kontakt z przedstawicielem ich cywilizacji. Rozmawiają o współpracy w sprawie stabilizacji klimatu. Dr Sarah Chen analizowała dane biochemiczne przekazywane przez Submersible. Organizmy w strukturze produkują związki, które mogą neutralizować nadmiar dwutlenku węgla w oceanach. To naturalna technologia sekwestracji węgla działająca na skalę planetarną. Tymczasem pod wodą rozmowa nabierała konkretnych kształtów. Strażnik wyjaśniał, że ich cywilizacja już rozpoczęła proces aktywacji systemów regulacji klimatu, ale potrzebowała współpracy ludzi w powierzchniowych działaniach. Wasze gatunki musi przestać wprowadzać toksyny do oceanów, komunikował strażnik. Nasze gatunki rozpocznie biologiczne czyszczenie głębinowych wód,
ale proces potrzebuje koordynacji. Erik czuł ogromną odpowiedzialność. Jak możemy przekonać naszych przywódców? Ludzie nie zawsze słuchają, nawet gdy chodzi o ich własne przetrwanie. Pokazać, odpowiedział strażnik. Demonstration lepsze niż słowa. W tym momencie stało się coś niezwykłego. Woda wokół submersible zaczęła się jaśnieć, a temperatura wzrosła o kilka stopni. Erik, czy widzisz to? Wykrzyknęła dr Murphy. Oni oczyszczają wodę w czasie rzeczywistym. Na powierzchni morza, na obszarze kilku mil kwadratowych wokół Nordkap II, woda zaczęła nabierać niezwykłej przejrzystości. Morskie życie, które wcześniej unikało tego regionu z powodu zanieczyszczeń, zaczęło powracać. Wieloryby pojawiły się na powierzchni, śpiewając w sposób, którego marynarze nigdy wcześniej nie słyszeli. To niemożliwe, mruczał dr Hoffman, obserwując dane z instrumentów. Poziom zanieczyszczeń w wodzie spadł o 90% w ciągu godziny. Zawartość tlenu wzrosła, temperatura się ustabilizowała. To jakby ocean się regenerował sam przed naszymi oczami. Strażnik przekazał ostatnią ważną informację. To jest mały demonstration. Nasze gatunki może czyścić wszystkie oceany, ale potrzeba czasu i współpraca. Wasze gatunki musi być gotowy na partnership. Erik podjął najważniejszą decyzję swojego życia. Co musimy zrobić? Wróć do waszej ludzi. Opowiedz tę historię. Przygotuj ich na nową erę. Za 6 miesięcy nasze gatunki będzie gotowy do globalnej aktywacji. Do tego czasu wasze przywódcy musi zdecydować współpraca albo konflikt z naturą waszej planety. Gdy Deep Contact wynurzał się z powrotem na powierzchnię, Erik wiedział, że jego życie jako prostego rybacka definitywnie się skończyło. Teraz był ambasadorem ludzkości w pierwszej oficjalnej międzygatunkowej dyplomacji w historii naszej planety. Na pokładzie Nordkap II dr Larsen przyjęła ich z mieszaniną ekscytacji i niepokoju. Erik, czy zdajesz sobie sprawę z tego, co właśnie się stało? Nawiązałeś kontakt z cywilizacją, która może uratować naszą planetę od katastrofy klimatycznej. Ale także, dodał cicho Erik, patrząc na oczyszczony ocean wokół nich, z cywilizacją, która była tutaj na długo przed nami i będzie tutaj długo po naszym odejściu. Czy jesteśmy gotowi podzielić się ziemią z prawdziwymi właścicielami oceanów? 6 miesięcy po historycznym kontakcie, Erik Andersen stoi przed Zgromadzeniem Ogólnym ONZ w Nowym Jorku, opowiadając historię, która brzmi jak science fiction, ale została potwierdzona przez setki naukowców z całego świata. Rybacy znaleźli coś żywego w środku góry lodowej. Rozpoczyna Erik swoje przemówienie. Ale to, co naprawdę znaleźliśmy, to nadzieja dla przyszłości naszej planety. Millennium organizmy, teraz oficjalnie uznane jako starożytni strażnicy oceanów, rozpoczęły globalny program oczyszczania mórz. W miejscach, gdzie aktywowali swoje systemy biologiczne, oceany powracają do stanu sprzed industrializacji. Erik wciąż mieszka w Hammerfest, ale jego Nordkap II stała się pierwszym statkiem Międzynarodowej Komisji Współpracy Międzygatunkowej. Co tydzień podróżuje na spotkania ze strażnikami, koordynując największy projekt ekologiczny w historii. Odkryliśmy, że nie jesteśmy sami na tej planecie, kończy Erik, i że nasze przetrwanie zależy od nauczenia się współpracy z gatunkami, które były tutaj na długo przed nami. Dziś dzieci na całym świecie uczą się, że oceany mają swoich starożytnych strażników, a ludzkość ma nową szansę na przyszłość.